Solunskите atentati bile serije bombaški napadi vo Solun, izvršeni od 28. april do 1. maj 1903. godina. Od strana Nagimidžijite, anarhistička revolucionerna grupa. Cilj ta novije napadi bile da se napadne najznačajniji evropski grad vo Osmanlinskata imperija, za da se privleče vnimanije na golemite sili vrst makedonskoto prašanje. Vo izvedovanjetu na solunskite atentati učestvuvale 10 Kimidži, mladi momčini od Makedonije, Jordan Popjordanov, Orceto, Konstantin Kirkov, Dimitar Mečev, Ilija Trčkov, Vladimir Pingov, Pavel Šatev, Marko Bošnakov, Milan Arsov, Georgi Bogdanov i Cvetko Trajkov. Nije ne bara me slava. Dosta ako jeden den ludje to ne razberat. I namesto spomenik ni ostavate jeden sve.